Good morning, class. Good morning. How is your life? I'm fine. Thank you. And you? I am fine. Thank you. The chief of class? Where's the chief of class? Okay. Please ask your friend to prayer. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Okay, before we start our lesson, I wanna answer your first and who name I call, please say present. Okay? Okay, Afki Onaldi, Agisna Zahra, Cut Naila, Fairuz Najwa, Olivia, Raditya Dava, Rena Tahian, Raffi Azmi. Sehat semua ya? Hari ini sholat subuh? Yes. I'm Ryan. Okay, good. How about your duha? Have you done? It's good. Okay, berarti sekarang we will continue our murojaah. Kita murojaah dulu ya sebelum memulai pembelajaran agar nanti pembelajarannya juga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Biar semakin dimudahkan ya. Hari ini berarti jadwalnya murojaah surat Atin. Oh, Atin. Oke, sama-sama baca surat Atin ya, Nak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Sadaqallahul azim. Oke, kita masih melanjutkan materi kita di pekan lalu ya. Masih ingat? Still remember what is our last lesson? What is that? Narrative text. Naratif, apa sih yang kita pelajarin dari naratif teks? Apa fungsi naratif dalam kehidupan kita sehari-hari? To entertain the reader and give the moral value for our life. Okay, good. Sebelum kita melanjutkan, Miss Esti mau bikin kesepakatan kelas lagi ya. Boleh dibuka mentimeternya. Oke, silakan membuat kesepakatan kelas apa hari ini yang harus dan tidak harus kita lakukan di dalam kelas. Boleh izin ke toilet? Boleh. Kalau mau izin ke toilet bilangnya gimana? May I wash my hand? No boys, you have to be focus. Harus fokus ya. No open sosmed. Nah, nggak boleh buka sosial media. Berarti nggak boleh scroll sosmed nanti selama pembelajaran ya. Can you see it? What kind of the picture is it? Gambar apa ini? Candi Prambanan. It's about Prambanan Temple. Prambanan Temple. If you see the picture, kalau kalian lihat gambarnya, lihat Prambanan Temple. And our materi is about narrative text. Kira-kira apa yang berhubungan dengan Prambanan Temple? Kisah apa? The Legend of? I cannot listen to you. Oh, Roro Jonggrang. Okay, it's about Roro Jonggrang. You know the story? A little bit. How about when you know it? Kapan sih kalian tahu kisah Roro Jonggrang? Tahu dari mana? Dengar kisahnya di mana Roro Jonggrang? Oh, buku cerita. Terus dari mana lagi, ada yang nonton filmnya? Enggak, berarti today I will present to you about Roro Jonggrang. Nah, this one is Roro Jonggrang. Roro Jonggrang and Prambanan Temple. Who is him? Siapa nih cowoknya nih? Yang pria ini siapa kira-kira? You know it? Bandung?
Bandung Bondowoso. It's good, Hulwa. Is Bandung Bondowoso. Oke. Before we continue, ada Bandung Bondowoso, ada Roro Jonggrang, dan it's about Prambanan Temple. Kita sudah memasuki naratif teks yang kedua. Yang kemarin kita sudah membahas tentang The Crying Stone. Oke, nah sekarang we will talk about Roro Jonggrang. Before I continue, who wanna ask any question before? Any question? No. Gadis, what do you wanna ask? What are the complications from the stories? The complication of the story is good, Gadiza. Based on narrative text, we have 4 structure. The first is orientation. The second one is complication. The third, resolution, that to solve the problem. And the last is reorientation. And Gadiza asks, how about the complication of Roro Jonggrang? Kira-kira apa sih complicationnya dari Roro Jonggrang? The last question, any other? Okay, Raditya. What is the moral value of the text? Pardon? What is the moral value? Okay, what is the moral value of the text? Okay, thank you Raditya Dava. We have 3 questions here. The first is, what is the complication? What is the complication of the text? And then Shiva asks to us, what is the resolution or how to solve the problem? And the last is the Raditya Dava's question. What is the moral value of Roro Jonggrang story? Okay, here I will show you about the Roro Jonggrang story. Once there was a beautiful Japanese princess whose name was Roro Jonggrang. Oke, nah ini cerita dari Roro Jonggrang. Orientationnya yang mana orientationnya? Orientation in the first paragraph. Siapa? Who the character? Siapa kira-kira tokohnya siapa aja? Roro Jonggrang. Lalu Bandung Bondowoso. And then siapa lagi? Satu lagi? Prabu Baka as her father. Oke. Lalu the last is about reorientation, ending dari ceritanya. Ending ceritanya gimana, Nak? Akhirnya si Roro Jonggrang menjadi salah satu temple untuk melengkapi 1000 temple yang kurang satu. Oke, and how about the moral value? Pertanyaan Gadiza sudah terjawab about the complication. And pertanyaan Shipa juga sudah ya. It's about resolution. And how about Raditya Dava's question? Pertanyaan Radit belum kita munculkan, belum kita jawab. Kira-kira moral value-nya apa yang bisa diambil? Ada yang tahu? Yuk, nggak apa-apa, raise your hand. Ada? By Indonesia, never mind. Yuk, kalau emang daripada nggak jawab, boleh pakai bahasa Indonesia. Oh, no cheating, don't cheat. Oke, good, nggak boleh berbuat curang. Itu juga salah satu moral value-nya ya. Don't cheat, nggak boleh curang. Karena kenapa? Karena dia curang, akibatnya dia berubah menjadi temple. Miss Eci mau ngingetin tentang language feature-nya nih yang kemarin juga sudah kita pelajari ya. Agar mereview lagi sebelum kita lanjutkan LKPD-nya. Still remember? Masih ingat? Oke, kita punya apa aja? Ada noun. Lalu ada apa lagi? Ada past tense. Lalu ada apa lagi? Time connective, action verb, adjective, and the last is saying and thinking verb. Oke, Miss Esti mau memperjelas tentang past tense. Past tense itu terjadi di masa pakai verb berapa, Nak? Verb to. Oke, good. Still remember ya, masih ingat ya untuk simple past tense ya. Subject plus verb to. Oke, good. We will continue our presentation in the last meeting. Silakan kelompok siapa yang mau maju duluan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. My name is Hidayatullah Bilaifa.
I'm from Alibaba Group. Today I want to present our assignment group. The name of story is Crying Spoon. We have to analyze the structure of the text. Batu menangis. Thank you. It's good. Thank you, Eva. Give applause. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And the following day, Malin Kundang was ready. He joined a successful ship crew who offered him to join the crew. Thank you. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Give a big applause. Thanks for you all. Makasih ya udah bisa diskusi, kolaborasi dengan baik dan menciptakan hasil pekerjaan yang baik juga. Dengan kolaborasi kalian akan bisa banyak pelajaran yang kita pelajari ya Nak ya. Bisa saling bertukar pikiran, bisa bermusyawarah dengan baik. Dengan begitu kita tidak akan mementingkan ego kita sendiri, tetapi bisa juga mementingkan perasaan orang lain. Itu adalah fungsi dari musyawarah dan kolaborasi. Oke, sekarang tugas kolaborasinya sudah selesai. Any question about the narrative text? Ada lagi yang mau ditanyakan dari narrative text, Nak? No? Have you understood all? Oke, good. Kalau seandainya memang sudah paham betul nih, berarti Miss Esti boleh ngasih tugas lagi ya. Kita akan mengerjakan LKPD yang kedua, yaitu LKPD individu. I wanna ask you open your Microsoft Team. Buka Microsoft Team-nya. Buka akun Microsoft Team-nya. Oke, Miss juga sudah menyematkan PowerPoint yang ini ya sayang ya di channel. Sudah Miss Esti sematkan PowerPoint-nya. Nanti kalau ingin dipelajari lagi di pertemuan atau di rumah, bisa sambil dibaca-baca lagi ya. Dibuka assignment-nya, I have put there. Miss Esti sudah sematkan tugasnya. Tugas LKPD-nya dibuka sudah ada. Ada? Ada ya tugas LKPD-nya? Can you do it now? Bisa ya, dikerjakan dulu sekarang. Dan ingat tadi, don't cheat. Coba kerjakan sendiri-sendiri. Oke. You have to complete it in 30 minutes. Waktunya 30 menit ya untuk menyelesaikan LKPD-nya. Jangan terburu-buru, kerjakan pelan-pelan. Dan harus lebih teliti. And still remember about the rules when we have to answer the long text question. You have to be focused to the question before you read the text. Sambil menunggu temannya yang belum submit, Miss Esti minta kumpulkan LKPD kelompok yang kemarin. Yuk, LKPD kelompok yang kemarin bisa sambil dikumpulkan, Nak. LKPD kelompoknya Miss simpan ya, nanti Miss Esti koreksi secara kelompok. Sudah submit semua berarti ya? Oke, hasilnya juga sudah masuk semua. Oke, good.
Now, udah? Susah nggak soalnya? Ini latihan untuk lebih teliti dalam membaca. Budayakan untuk literasi ya nak ya. Dan harus teliti dalam menjawab soal. Ini dibiasakan nanti ketika sudah kelas 3 dan memang sudah waktunya UTBK. Atau ketika kalian mengerjakan soal-soal sumatif yang berhubungan dengan bahasa. Itu nanti kan akan banyak long text. Jadi mulai dibiasakan untuk literasi sesering mungkin. Dan ketika kalian harus menjawab soal yang berhubungan dengan long text, budayakan atau biasakan untuk membaca soalnya terlebih dahulu. The rules you have to read the question first. Kenapa? Pahami dulu soalnya, pahami dulu pertanyaannya, baru kita ke ceritanya. Jadi agar tidak membuang-buang waktu. We do not wasting our time. Oke, paham ya? Oke, tugas LKPD kelompoknya sudah selesai. LKPD individunya juga sudah selesai. Any question before we go to the next one? Ada pertanyaan lagi nggak? Kesimpulan dari pembelajaran hari ini. Siapa yang dapat menyimpulkan pembelajaran hari ini dari naratif teks? Yuk, Miss mau perwakilan dulu deh. Oke, Afki. What is the purpose of the text? Purpose is to entertain the reader. Oke, ada lagi nggak purpose-nya? Apa? To give a moral value. Oke, good. Text is orientation, complication, resolution, and reorientation. Oke, we have orientation or introduction. Lalu ada complication. Masalahnya mulai muncul ya. Lalu we have resolution to solve the problem. And the last is about reorientation. Ending dari ceritanya. Atau we can put the moral value. Lalu ngomongin unsur kebahasaannya. What is the language features of the text? We have Noun, past tense, connective, action verb, adjective, and the last saying and thinking verbs. Okay, thank you, Afki. Give applause. Oke, good Afki, bagus banget kok. Ya sayang, pelajarannya jangan dilupakan, diambil hikmahnya. Ketika membaca sebuah cerita, pasti akan ada pembelajaran atau ada hikmah yang dapat kita ambil dan kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Kalau masih ingat, remember, minggu lalu kita membahas tentang crying stone. Kira-kira hikmah yang bisa diambil apa dari crying stone kemarin? Jangan nggak boleh durhaka sama orang tua. Sekarang kita ngebahas apa? Roro Jonggrang. Apa hikmah yang bisa diambil dari Roro Jonggrang? Don't cheat, nggak boleh curang. Apalagi tadi? Harus apa? Menepati janji. Yang terakhir tadi apa? Peduli sama perasaan orang lain. Oke deh, ini question dong. Oke, minggu besok di pertemuan berikutnya kita lanjut ke materinya ya. Kita lanjut masih seputar long text, tapi minggu besok misalkan membahas grammarnya dulu. Kita akan lanjut ke materi descriptive text. Oke, jadi yang sekarang naratif teksnya insya Allah alhamdulillah sudah selesai, sudah dipahami semuanya. Have you understood all? Yes. Pahim tuh? Pahim nah. Understand? Okay, good. Before we close our lesson today, kita baca kafaratul majlis terlebih dahulu. Subhanakallah wa bihamdi asyhadu alla ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah sudah tuntas ya sayang ya. LKPD kelompoknya sudah selesai, sudah bagus semua. LKPD individunya juga nilainya sudah cukup bagus. Nanti Miss nilai yang simple past tense-nya ya. So we close our lesson today by saying Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Kita see you in the next week. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.